Okay, twagiye twashaka kubigisha ukuntu abakobwa bakunda abahungu, ukuntu bameze, ukuntu abigeme. Turabaramukije aho muri mwese, aho muherereye mu cubahiro canyu. Okay, twagiye twashaka kubigisha ukuntu abakobwa bakunda abahungu, ukuntu bameze, ukuntu abigeme bakunda. Umukobwa arakunda umuhungu yambara neza, umuhungu ari succès, très succès. Umukobwa arakunda umuhungu yambara akaberwa, ajanisha, umuhungu yambara ikirato, akabona yajanishije n'ishati, ceinture, akabona yajanishije n'ipantaro. Umukobwa amubonye, naho muba muriko muratemberana, arumva vraiment yuko umutima wiwe uhimbawe cane, uhimbariwe no kuba ari mu rukundo n'uyo muhungu. Umukobwa arakunda umuhungu yipoma parfum, amota neza. Mbe mumenye ukuntu mugenda mubikora kugira umukobwa ugume umwigaruriye, agume ari hampande yawe, ntagende kuraba hirya no hino abandi. Umukobwa arakunda umuhungu aguma amuganiriza, akamwereka yuko amwitayeho. Umukobwa arakunda umuhungu amusohokana, nubwo atomuha ibintu vy'agaciro, ukamuha ikintu conyene c'udufaranga dukeya, ariko akumva ati: "Aha nasohokanywe n'umukunzi, umukunzi niwe yankuye muhira, yagiye kunyicarika mu kindi kibanza." Aho umukobwa uzoba umwigaruriye. Muze mukora ibintu bihimbara abigeme banyu, abo muri kumwe mu rukundo, muza mubanezereza, ntimuzobatakaza. Umwigeme arakunda umuhungu wamota neza, yoga neza, yibrosa neza, ku buryo uca ubibona ugiye no kumuha agakisi, uca uvyumva nawe akantu k'ubwenge. Umukobwa aca aguma nyene yumva abinezererewe, yumva ko mumoteye neza cane, muca mubibona akantu k'ubwenge. Rero umuhungu agenda akora ibintu nk'ivyo, yitaho umwigeme, amuganiriza neza, aho umutima w'umwigeme uzoba uwigaruriye. Umukobwa.